te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie monirē, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Mua i te ʻārepurupuraʻa e tupu nei i te ao nei, ʻua piʻi te peretiteni Emmanuel Macron ʻia faʻatupu faʻahou i te puʻe tau faʻaineineraʻa i te mau tōroʻa a te nuʻu faʻehau, ʻia vai ineine noa te hau farāni. E hoʻi atoʻa mai tātou i niʻa i te māʻitiraʻa purotu nō Farāni, Hinaupoko Devèze, teie e hoʻi mai nei i tō tātou fenua. E tae mai ʻoia i te 25 nō tenuare, faʻaea mai tae atu i te 3 nō fepuare, e aha te tāpura ʻohipa faʻaineinehia ra, pāhonoraʻa mai roto mai iā Makau Faustin, peretiteni nō te tōmite purotu nō Tahiti, tā tātou manihini i teie pō. E i te pae hopeʻa o tā tātou veʻa, fāriu atoʻa mai tātou i niʻa i te faʻaineineraʻa o te tahi mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Tuianu Le Gaec i Papara, rātou tei reva atu i Farāni nō te tataʻuraʻa hoe vaʻa i niʻa i te mātini. Homa, ei ʻōmuaraʻa i tā tātou veʻa nō teie pō, ʻua faʻaoti te peretiteni Emmanuel Macron e faʻatupu faʻahou i te puʻe tau faʻaineineraʻa, puʻe tau tiepuraʻa i te mau faʻehau, inaha hoʻi, mua i te ʻārepurepuraʻa e tupu nei i rotopū i te hau Marite, nā reira atoʻa te hau Rūtia, tītauhia ʻia vai ineine noa te hau farāni. Tē tohuhia ra e 50.000 faʻehau, ʻia tae i te matahiti 2035, teie mai rā te pūʻohuraʻa Jantino Rua, Hoanui Atuahiva e ʻo Sam Teinaore. Un nouveau service national va être institué progressivement dès l'été prochain. Faʻaʻorehia i te matahiti 1997 ra, tē hoʻi faʻahou mai nei te tau faʻehau. Mai te mea ra ē, e 3000 mau tāpaʻoraʻa iʻoa o te tiaʻihia ra, ʻati aʻe te fenua Farāni, i te fenua nei, 30 parahiraʻa tei faʻataʻahia i teie matahiti. Pour cette première E tupu te tītiʻaraʻa o te mau taʻata i te pū Sirfa e vai ra i ʻArue, i te ʻāvaʻe Māti, i te ʻāvaʻe Tetepa ʻaore rā i ʻAtopa, te mau haʻapiʻiraʻa e haʻamata ai nō te hōʻē maororaʻa e 10 ʻāvaʻe. E nō te mea hoʻi, e mea iti roa te mau parahiraʻa, e hiʻopoʻa maitaʻihia te mau tāpaʻopaʻoraʻa iʻoa. Qui seront présentés au Sirfa. 95.000 farāne ʻōfauhia i te ʻāvaʻe, nō teie mau taureʻareʻa, mai te 18 e tae atu i te 25 o te matahiti, ʻia ineine rātou ʻia tupu noa atu i te tamaʻi. ʻAita rā e faʻaheporaʻa nō te faʻaō i roto i teie nei faʻanahoraʻa. Iā ʻu nei, ʻua rave au tau faʻehau te matahiti 1976. Te reira tau, 12 ʻāvaʻe tōna i auraʻa, hōʻē matahiti. Tō mātou, mea faʻahepo. E piti hōʻē ā rāveʻa, turu tō ʻoe metua, e ora mai iā ʻoe. ʻAita ānei, haere hōʻē faʻehau. Pour un métier, pour Mea maitaʻi nō te haʻapiʻi i te hōʻē tōroʻa, e aha rā nō te haere i niʻa i te tahua o te tamaʻi, e ʻohipa te reira nā te poritita, nō tō rātou noa maitaʻi. Ah, et puis, ʻA taʻa ʻē noa te pū RSM o te tiepu nei e 800 mau taureʻareʻa nō te fenua nei i te matahiti hōʻē, taureʻareʻa faʻaineinehia i niʻa i te mau tōroʻa rau o te oraraʻa, ʻo te mau tōroʻa a te nuʻu, tā te tau faʻehau e haʻafaufaʻa nei. Ils seront Tā rātou ʻohipa maoti rā te ʻāpeʻeraʻa ia i te mau pū ʻohipa a te nuʻu faʻehau e tere nei i roto i te mau taha motu. E faʻaea noa rātou i Pōrīnetia Farāni nei, te fā i muri mai, e ʻia tūraʻihia teie faʻanahoraʻa i roto i te nuʻu moana e te nuʻu reva. L'armée de l'air. I te mau matahiti atoʻa, e maraʻa te nūmera o te mau tiepuraʻa, 4000 i te matahiti i muri nei, 10.000 rahiraʻa i te matahiti 2030, ʻia anaʻehia i te faito e 50.000 mau taureʻareʻa tei rave i tā rātou tau faʻehau i te matahiti 2035. Terā e hoʻi mai na tātou i niʻa i te haruraʻahia mai e piri te pae tane rāʻau puehu kōkaini i roto i te ʻōtiʻa moana nō te pae Matuita mā, ʻohipa i tupu i te mahana 5 maʻiri, maoti te mataara a te nuʻu moana, nā reira atoʻa te mau mūtoʻi farāni i niʻa i te hōʻē pahi rāvaʻai tei rātere nā te fenua Marite mai, Marite ʻApatoʻa, nō te fano atu i te pae Auteraria, teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Sam Teinaore. ʻUa faʻaʻohipahia te mau rāveʻa atoʻa a te nuʻu moana i te mau mūtoʻi farāni nō te tāpeʻaraʻa i teie pahi rāvaʻai, 10 taʻata i te tiʻaraʻa taʻata nō te fenua Honduras, e hōʻē nō te fenua Équateur, ʻaita i maoro roa te paheruraʻa, ʻua ʻitehia 96 pūʻohu rāʻau taʻero cocaïne, nō te hōʻē faito 4 toma 87 tane. 5 tane rāʻau kōkaina tahi nei teie huru fāito a haruhia ai i Pōrīnetia nei. ʻAita vau i ʻite i roto ia Pātitifā, terā rā mea rahi terā i Pōrīnetia. Maoti te mau rāveʻa atoʻa i faʻaʻohipa i manuia ai teie faʻanahoraʻa. ʻUa faʻaruʻe te pahī Pereira i Papeʻete i te mahana 4 maʻiri, ʻaita i hoʻi mai. E tāpeʻa te hau farāni i te rāʻau taʻero, ʻāreʻa rā nō te mau ʻihitei e te pairati, e faʻahoʻihia rātou i roto i tō rātou fenua nō te haʻavāraʻa ia rātou. La réglementation en mer, I au te faʻatureraʻa i tua, e nā muri atoʻa i te haʻavā, e roaʻa ia mātou i te rave i terā faʻaotiraʻa. E haru noa mātou i te rāʻau taʻero, vaiiho atu ai te mau ʻihitei e te tāpena e tere. ʻUa uiuihia rātou, ʻua ʻitehia ʻo vai rātou tae noa atu te pahī. E haʻavāhia rātou i tō rātou iho fenua, i te fenua Marite, ʻaore rā, i te fenua ʻAuteraria, tei te huru o te vāhi i reira rātou e tāpae ai. En fonction de l'endroit où ils vont toucher. I mūtaʻa ra ʻua ʻitehia te maoro i te teimaha atoʻa nō te mau haʻamāuʻaraʻa, nō te tāpeʻaraʻa i te haʻavāraʻa i te feiā nā te ara mai e faʻauta i te rāʻau taʻero nā Marite mai nō te hāpono i te fenua ʻAuteraria ʻaore rā Aotearoa. E teie parau poto nā tātou mai teie poʻipoʻi, tē ʻimihia ra te hōʻē taʻata Marite 66 matahiti, tei ʻauʻa mai nā niʻa i te hōʻē pahī utaraʻa rātere Star Breeze i roto i tō tātou ʻōtiʻa moana. I au te mau haʻapāpūraʻa mātāmua, ʻua rave ʻoia i teie ʻohipa muri aʻe tōna tātamaʻiraʻa i tōna hoa vahine i te ārea nō te hora 2 i te ʻaʻahiata. Tē tīaʻihia ra teie pahī i te fenua nō Hiva Oa i te fenua ʻEnana mā i teie pae avatea nei, tei roto teie ʻohipa i te tītorotororaʻa a te mau mūtoʻi. E teie parau ʻoaʻoa nā tātou, tē hoʻi mai ra tō tātou purotu nō Tahiti e nō Farāni taʻatoʻa, mai te 25 nō tenuare, tae mai i te 3 nō fepuare, niʻa i te 23raʻa o tōna matahiti, eʻita e ʻore e fāriʻihia ʻo Hinaupoko Devèze, nā roto i tō tātou reo, nā reira atoʻa i tā tātou mau peu, e te peu o tōna ʻāiʻa, te fenua ʻEnana. Tumu parau ia o tā tātou e tuatāpapa mai i teie pō nā muri i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Makau Foster, peretiteni nō te tōmite purotu nō Tahiti. ʻIa ora na Makau. E, ʻia ora na, ʻia ora na i te fāriʻiraʻa mai i teie ʻāruʻi, Vaitiare, māuruuru roa. ʻAhani nā, te uiraʻa mātāmua, niʻa i te hoʻiraʻa mai o Hinaupoko, te tahi nā mua manaʻo pūʻohuraʻa, niʻa i tōna māʻitiraʻahia i purotu nō Farāni. ʻOia, nā mua roa tāua i te ʻāparau, nō te mea, nā mua ʻōna e reva atu ai i Farāni, ʻua faʻaineine maitaʻihia ʻōna, ʻua haʻapiʻi maitaʻihia ʻōna i te mau mea atoʻa tāna e tiʻa ʻia haʻapiʻi e ʻapo mai nō te ʻaroraʻa atu ʻia tae ʻōna i Farāni. I roto i Farāni, ʻua rē mai, ʻua rē mai hoʻi nō te mea ʻua faʻaineine maitaʻihia ʻōna. Nō reira te rahi o te ʻoaʻoa, nō te mea ʻua ū ʻōna i te rau o te mau ʻohipa i Farāni, teie rā, mea itoito maitaʻi ʻo Hinaupoko. E ʻere ā tahi nei tātou ʻa amo ai teie tiʻaraʻa purotu nō Farāni, ʻua mau mai ʻo Vaimalama, haere mai ai Hinaupoko, tē vai atoʻa ra te tahi mau purotu nā mua aʻe, teie mahana, nehenehe ānei parau, tāpaʻo faʻaʻite terā, mea haʻaviti mau tō tātou mau tamāhine. E, mea nehenehe mau ā mea haʻaviti, mea ʻai maitaʻi. Nō reira te faʻanahoraʻa, ʻia ineine maitaʻi ʻōna nā mua e reva atu ai terā ia tā tātou e hiʻo ra. E, nō te mea i Farāni teie nei, ʻaita ia mātou tei roto ʻōna i teie nei te rima o te tōmite nō Farāni, nā rātou te reira e haʻapaʻo mai iāna i teie nei. Tē tīaʻihia ra ʻōna i te fenua nei te 25 nō tenuare i mua nei, e aha te faʻanahoraʻa, nā hea e fāriʻi ia Hinaupoko? ʻOia nei, tē ʻimihia ra, ʻia manaʻo nei au ʻo tōna nūnaʻa e tae mai hoʻi paha ia i te tauraʻa manureva, nō te fāriʻi iāna, e haere atu hoʻi ia te tōmite fāriʻi, e tāpura hoʻi tāna i hoʻi mai ʻōna i te fenua nei, tāpura te fārereiraʻa i te nūnaʻa mātāmua roa, e oti nei fārereiraʻa i te mau faʻahoaraʻa faufaʻa, nō te haʻamaitaʻi, nō te haʻamāuruururaʻa i tā rātou mau tauturu, mai iā Air Tahiti Nui mā terā mau mea taiete paʻi ā, e pāturu maitaʻi te ʻohipa i ravehia nō te faʻaineineraʻa ia Hinaupoko. Nō reira, e fāriʻi atoʻa, nō te mea haere atoʻa mai ʻōna e fārerei i tōna ʻōpū fētiʻi, ʻia moʻe ia tātou e mea faufaʻa. Mea faufaʻa roa. Teie nei ʻia hiʻohia, mea taʻa ʻē ānei te tāpura ʻohipa faʻaineinehia e te tōmite purotu nō Tahiti, i au te tōmite purotu nō Farāni? Ā, mea hau atu ā ia. Mea hau atu ā, nō te mea i te faʻaineineraʻa tō Tahiti nei, te haʻapiʻiraʻa ia te paraparau, te taʻahiraʻa, te mea nāhea e faʻanehenehe maitaʻi iāna, te māramarama pauroa terā. ʻIa tae ʻōna i roto i te rima o te tōmite i Farāni, ʻaita ia. Mea hau, ʻua pāpiti atu ia te mau mea tāna e rave nō te mea fenua rahi atoʻa, ʻeiaha e manaʻohia e, mea ʻē atoʻa te faʻanahoraʻa, te paraparau farāni mea ʻē atoʻa, te mau mea atoʻa mea ʻē, mea hau atu. E faʻaea mai ʻoia i te 3, tae atu i te 3 nō fepuare, nō ʻoutou, e aha tā ʻoutou fā i roto i terā tere tō Hinaupoko? ʻOia hoʻi ia, terā hoʻi ia te mea faufaʻa roa, nō te haere mai fārerei hoʻi ia i nā mua roa i tōna ʻōpū fētiʻi, nō te mea e tītauhia te here, te pātururaʻa iāna, tautururaʻa, te haʻaʻoaʻoaraʻa iāna, e moʻehia te haʻamāuruururaʻa mai i te mau taiete i tauturu mai. Nō te mea, i roto tā mātou faʻanahoraʻa i teie nei, mea faʻaitoito noa, mea faʻaitoito noa te tōmite Miss Tahiti, i te raveraʻa, i te faʻanahoraʻa, i te faʻaineineraʻa tā tātou mau tamāhine, ʻaita hōʻē tauturu. Teie nei, ʻia au hoʻi ia tā ʻoutou ʻōpuaraʻa, tē ʻimi faʻahou nei ʻoutou i te purotu haʻaviti roa atu nō teie matahiti, ʻua haʻamata te mau tītiʻaraʻa nō te purotu, tataʻuraʻa purotu nō Tahiti? E, ʻoia nei, e haʻamata teie mahana, e mātāmua roa, nō te mea tītiʻaraʻa mātāmua. E tae atu i te ʻāvaʻe i muri o fepuare, tē vai faʻahou ra hōʻē, nā mua paʻi teie mahana, e hiʻo atu ē, e tuatāpapa atu ē, tae mai nei te rahiraʻa te mau tamāhine ʻaiʻai o te fenua nei. E aha te faʻatureraʻa? Te faʻatureraʻa hoʻi ia, terā hoʻi ia, ʻia tiʻa hoʻi ia, ʻeiaha rātou ʻia natinatihia te tino, ʻeiaha rātou ʻia rave te mau ʻohipa ʻē, ʻia tiʻa ia rātou ʻia vai tiʻa noa, ʻia vai purotu noa, ʻeiaha rātou ʻia tāfetafeta. Te reira paʻi ia. Nō te haere i te māʻitiraʻa purotu nō Farāni. E, ʻoia nei. Te tahi poroʻi hopeʻa nō tō tāua nūnaʻa e Makau, ʻia au hoʻi ia te taeraʻa mai o Hinaupoko i te fenua nei? ʻAita, mea ʻoaʻoa, ʻoaʻoa nō te mea ʻua rave maitaʻihia te ʻohipa, ʻua manuia maitaʻi, e te haʻamāuruuru nei au i te tōmite Miss Tahiti nō te mea, te mau tamāhine, te mau rave ʻohipa i roto, ʻua tauturu maitaʻi ia Leiana i roto i te haʻaraʻa, i roto i te faʻaineineraʻa, te ʻimiraʻa i te rāveʻa, ʻia manuia tā tātou mau pōtiʻi haere i Farāni. Nehenehe te huiraʻatira e tāpapa tōna taeraʻa mai? Te reira te tītauhia, ʻia haere mai, haere rahi mai, ʻia fāriʻi poupou, nō te mea, nō tātou hoʻi, tā tātou pou reva te reira, nā nei ā mau ra. E aha te hora? E te haere hoʻi te pō, e reira tae mai. Makau Faustin, māuruuru maitaʻi i te tāpaparaʻa mai tā tātou veʻa, i te pāhonoraʻa mai i te mau uiraʻa, e tiʻaturi tāua ʻua ʻapo mai tō tāua nūnaʻa i te mau manaʻo. Māuruuru maitaʻi. Terā hoʻi mā, e pūʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, tā tātou ʻapi tūʻaro, haere roa tātou i Papara, e iva piahi nō te tuarua o te fare haʻapiʻiraʻa Tuianu Le Gaec, teie e faʻaineine nei ia rātou nō te reva atu i te fenua Farāni i teie hopeʻa ʻāvaʻe, te tumu nō te tītau i te pera paio, roto i te tataʻuraʻa hoe mā te faʻaʻohipa i te mātini. Désiré Teivao e ʻo Hoanui Atuahiva tei ʻāpeʻe atu ia rātou i roto i te tau faʻaineineraʻa, tumu parau rā teie e haʻapaʻohia mai e Heimanu Manutahi. Anini. Reva. Nō teie matahiti, e iva rahiraʻa piahi tuarua nō Papara e faʻaineine nei ia rātou nō te haruraʻa ʻāuʻa hoe nō Farāni. Sans forcer, plus appliqué. Arataʻihia teie pupu tamāhine e Tamaroa, e Ariʻi Teave Ura, e piti aʻe taime i roto i te hepetoma, ʻa taʻa noa atu i te mau faʻaineineraʻa i rāpae i te haʻapiʻiraʻa. ʻUa ineine maitaʻi rātou, i roto i tō rātou mau upoʻo atoʻa, noa atu e riʻariʻa riʻi hoʻi ia rātou nō te mea mea haere i te fenua ātea, te mau puʻeraʻa e tīreva ana i te ātearaʻa mai terā. E mea tāhōʻē maitaʻi teie pupu, niuhia tōna pūai i niʻa i te tiʻaturiraʻa o te mau ʻorometua, te mau metua, e tae noa atu i te faʻatereraʻa o te fare haʻapiʻiraʻa. Cette équipe-là, c'est comme une famille, on est tous soudés. E au teie pupu i te tahi ʻutuāfare, ʻaita e hora e ʻaita mātou e faʻaineine ra. E mea tāhōʻē maitaʻi, terā te ʻohipa tāʻu i ʻite. Ça fait une famille. On nous a pris parce que, en général, on fait la rame et ça nous spécialise beaucoup. ʻUa māʻitihia mātou nō te mea ʻua ʻite mātou i te ʻohipa hoe. I te matahiti i maʻiri, ʻua tupu maitaʻi te tataʻuraʻa, ʻua roaʻa ia mātou hōʻē pārahiraʻa faʻahiahia i niʻa i nā 20 fare haʻapiʻiraʻa tuarua. On est arrivé neuvième, ouais, il y avait 20 lycées. ʻA tae mai i teie mahana nei, ʻua ineine hope roa teie mau piahi, ʻaita atu e fā, te amoraʻa ia i te roʻo o Pōrīnetia taʻatoʻa i te ara. Mea haere nō te aro, terā mā te haʻehaʻa ra e fāriʻi vau i te mau ʻohipa e tupu, te mau faʻaotiraʻa i ʻō, e hōroʻa ra, ʻua ʻite rā mātou e hōroʻa rātou i te maitaʻi roa tā rātou e nehenehe e rave. Hōʻē hepetoma teie e toe ra, e ʻua haʻamata te mau tataʻuraʻa tārenahia mai te 29 e tae atu i te 31 nō tenuare. E nō te faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa haʻamanaʻo ananahi, haʻamata te mau haʻuti tuʻe pōpō nō te tuhaʻa OFC Pro League, e haʻapurorotiʻahia atu te reira ananahi i te ārea nō te hora 5 miniti toe e hora 4 ai, i niʻa hoʻi ia tā tātou nei rēni a Tino TV, e faʻaū atu tō tātou mau ʻaito nō Tahiti United i te pupu nō Hekari Football Club nō te fenua a Papua. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa parau e faʻahope roa i te veʻa nā tātou roto maʻa taime i te TVA reo farāni rautihia mai te reira e Vaimiti Erlo, mai te peu o te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.